Raadiosaate Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Martti ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Tere tulemast kuulama raadiosaadet Räägime asjast. Asjast räägime Tre raadios, Ring FM-is, Ruut FM-is, Kuressaare pereraadios pühapäeval kell 11. Õhtul saab uuesti kuulata kell 9 ja muidugi internetist kogu aeg. Oleme täna stuudios Mart Helme ja mina Martin Helme ja teeme lõppevast nädalast kokkuvõtte. Räägime õpetajate streigist ja selle ümber toimuvatest pooside võtmisest. Räägime sellest, et meie, just nimelt meie algatasime peaminister Kaja Kallase umbusaldamise mõtte. Ja usun, et see jõuab siis, kui Riigikogu uuesti koguneb pärast vabanädalat ka hääletamisele, vaatame siis, kuidas erinevad erakonnad sellele reageerivad. Räägime oma tööst Riigikogus, meil oli esmaspäeval mitu sisukat arupärimist küll kliimaminister Michalile ja rahandusminister Võrklaevale nii automaksust kui pangamaksust kui sundrenoveerimisest, noh, uskumatut jampsi aeti meile seal. Aga kuidas see kõik läks, räägime siis saates ära. Ja mu meelest peab pisut vist korraks ikkagi peatuma ka sellel presidendi vastuvõtule, mitte minemisel või mitte kutsumisel. See on tegelikult sümbolväärtusega asi, mida minu mõelest tuleks lahti võtta või lahti seletada. Saate välisosas räägime Ameerika presidendi valimistest. Trump on vääramatul kursil, et võita oma partei kandidaadi staatus 2015 aastal, kui ta kandideeris 2016 aastal, oli see võitlus palju pikem ja palju ägedam. Noh, praegu on, ma väidan, et sisuliselt ühel pool. Ja üldiselt küsitused näitavad, et ta lööb Joe Bidenit päris korralikult ehk väljaspool juba vea piiri. No kui ei ole nii nagu Stalin ütles, et oluline pole see, kuidas hääletatakse, vaid see, kuidas kokku loetakse. Eestis me oleme ka seda näinud. Just täpselt, aga lähme siis kohe oma jutuga käima. Õpetajate streigist me rääkisime juba nädala tagasi, nüüd on siis üks nädal streiki selja taga. Ja minu on väga selgelt näha, et ühiskondlik toetus on väga suur. Ja see resoneerub. Eesti inimestega tuli just välja küsitlus, mis ütles, et üle 70% Eesti inimestest toetab õpetajaid nende streigi nõudmistes. Ja ma üldiselt pean oluliseks siin märkida ära, et me ei räägi ainult palga nõudmisest. Me räägime tegelikult üleüldisemalt või laiemalt töötülist. Me räägime segelt sellest, et õpetajad enam ei suuda selles süsteemis niisuguselt, selles haridussüsteemis inimesed põlevad liiga kiiresti läbi ja seda ainult rahaga kinnimaks ei ole võimalik. Põlevad läbi, üks asja on põlevad läbi, teine asja, et ei lähegi selle töö peale enam. Ja no süsteem on kokku kukkumise äärel või juba kokku kukkumise. Aga no mis on muidugi tähelepanu väärne, ma lõikan siin vahele, on see, kuidas Stratkom mõtles siis välja, kuidas häbistada õpetajaid, kuidas turismifirmad pidid olema täitunud selle streigi kontekstis õpetajate poolsete soojamareiside tellimistega. No kus nad teavad täpselt, et kõik õpetajad on, kes neid soojamareise tellisid. Aga noh, ühesõnaga, kuidas häbistatakse nüüd lapsevanemaid, kes kuritarvitavad seda, et lapsed kooli ei pea minema ja õpetajad, kes kuritarvitavad seda, et nad ei pea streigi ajal koolis tunde andma ja näe, kus tõprad panevad lõuna maale kohe. No ikka klassiviha tuleb õhutada. See on nii mage. See on nii Kaja Kallast. Ja no muidugi mina kogu selle Stratkomi töökohta ütleks, et teine veel, mis siit välja paistab väga selgelt, on see, et nüüd Stratkom on hakanud kujutama kangelastena meil sotsiaaldemokraate Eesti 200. Nemad on siis nüüd need tublid inimesed, kes seisavad õpetajate Eesti ja ma mõtlen, et noh, et kui palju täpselt neid lolle nende meelest on, kes sellele liimile lähevad. Aga ilmselt on, sellepärast, et sotside protsendid näitavad tõusu. Eesti 200 küll on langend alla 10% ehk alla 5% kui uskuda Emorit, mis tähendab seda. Turu-uuringud tulid ka, turu-uuringud näitavad ka, et on 5% peale kukkund. Aga ma ütleks muidugi selle kohta niimoodi, et te võite ju poliitikast suhteliselt kaugel seisvaid inimesi, kes noh, ühe silmaga võibolla neid poliitika uudiseid jälgivad. Ja kes võibolla ei analüüsiga ja kes ei oska nagu neid dünaamikaid nii selgelt näha. Aga kuulge, kallid sõbrad, kui sotsid ja Isamaa istusid aastaid istusid mingisuguse 6-7-8% peal. Ei aidanud ükski ussi ega püssirohi, ükski valimiskampaania ega mitte miski ei aidanud. Ja nüüd äkki
viimase paari kuuga ja sotsid veel lühema aja jooksul on kerkinud üle 20% ja 20% alla. No kuulge, kes see tola on, kes seda usub? See on ju selgelt manipuleeritud küsitlus metoodikaga saadud tulemus. Ja te võite ju öelda, et ei ole, me teeme nii ausalt, aga tegelikult on see manipuleeritud ja siin ei ole absoluutselt mingit kahtlust selles. No manipuleerida saab õige palju erinevate viisidega, et saab valimit valida ja saab küsimusi sättida ja kõike mida ja kaaluda seal seda teiste kolmat pidi, aga streegi juurde tagasi tulles, et mind erakordselt häirib see, et kui sotsid, kes on valitsuses, Eesti 200, kes on valitsuses, täpselt kuu aja eest surusid nad usaldusega seotud, valitsuse usaldusega seotult läbi riigi eelarve, kus on kirjas need summad, mille eest õpetajatele palka makstakse ja millega õpetajad ei ole rahul ja mille peale nad streikima hakkasid. Need on sotside häältega vastu võetud palganumbrid, need on Eesti 200 häältega vastu võetud palganumbrid. Ja siis nad lähevad Toompea platsil pulti ja hakkavad rääkima, kuidas nemad seisavad õpetajate eest, nemad tahavad palgatõusu, kuidas Eesti haridusele tuleb appi tulla. Kelle vastu te seal kõnesid peate? Ise enda vastu peate ju kõnesid, kallikesed. Kelle vastu te seal, protestite? Ise enda vastu ju protestite. See on teie valitsus. See on teie valitsus. Ja kui te ütlete, et ei, meie teeks, aga Kaja Kallas ei võimalda ja reformierakond ei luba, siis mina ütlen selle kohta, inglise keeles on hea ütlus, put up or shut up, et kas tee või ole vait. Ja kui te ei ole valmis avama riigi eelarvet, kui te ei ole valmis avaldama umbusaldust Kaja Kallasele selle eest, et ta ei taha või ei suuda seda tööd üli lahendada, siis ei ole mõtet seal võimelda juttudega, kuidas küll meie teeks, kui meie saaks. Lihtsalt ei ole tõsiselt võetav. No kõige esimene asi oleks muidugi see, et mitte istuda siin, eelmisel nädalal istuti vist mingi 3 korda valitsus istus koos, koalitsioon istus koos, et leida lahendus. No 3 korral, nii palju kui mina olen jälgi suutnud ajada, et nad koos on istunud, võibolla on rohkem ka istunud, ei suudetud Kaja paika panna. Reformierakonda paika panna. No kuidas see niimoodi on? Me oleme ka koalitsioonis olnud, me teame ikkagi väga selgelt. Et sellisel juhul on ikkagi üks lahendus, selge sõnaga ja sirge seljaga öelda, et selge, me anname sulle päeva, 2 järelemõtlemisaega, kui me selle peale ei saa positiivset vastut või mingit kompromissettepanekut, siis me lahkume ja lahkumegi ja kukubki see Kaja valitsus. Ja no ma võin siia hea paralleeli tuua, et ega kui meie tahtsime oma rahvahääletust abielu teemal, siis ei kumbki koalitsioonipartner ei tahtnud seda, kumbki ei tahtnud. No isa ma lihtsalt veiderdas ja ei tahtnud, aga Keskerakond ikka künte ja hammastega ja mitte kuidagi ei liikunud ja mitte kuidagi ei liikunud ja lõpuks oligi niimoodi, kui me ei saa oma valimislubadust, mille me koalitsioonileppesse panime, nüüd ja kohe ja selle aja tempoga, siis seda valitsust edasi pidada ei saa. Meie ei ole nõus olema valitsuses, kus meie asju ei tehta lihtsalt. Ja siis lõpuks hakkas üle kivide ja kändudes asi ka parlamendis liikuma. No loomulikult kasutati ju tollal Keskerakonna poolt osavasti ära seda, et opositsioon oli üliagressiivne ja tegi tolle aja kohta enne olematud obstruktsiooni. Aga ka siis me ütlesime, et ei, sellest obstruktsioonist tuleb läbi murda ja üle minna ja oma eesmärkide poole edasi liikuda. Ja küll ajakava muutub ja mis kõik veel, aga me ei vannu siin alla, et see ei ole variant lihtsalt. Ja niimoodi ju toimivad kõik koalitsioonivalitsused, kui üks asi on sulle tähtis, väga tähtis, keskselt tähtis, siis selle asja mitte saamisel on sul tegelikult lihtne vastus, siis sa seal valitsuses edasi olla ei saa. Ja nüüd peavad need sotsid ja Eesti 200 endalt küsima ja oma valijale vastama, kas te ainult räägite või ka teete. Ja kui te ei tee, siis palun rohkem mitte rääkida. Streik on nüüd ju nagu kandikul veelkordne kinnitus sellele, et see Eesti 200 ja tema pikk plaan ja tema igasugused positiivsed algatused ja ma ei tea, mis inimestest hoolimised. Noh, see on kõik tühi mula. See on lihtsalt täiesti mõttetu tühi mula, sest mida me oleme siis näinud? Me oleme näinud, et Haridus- ja Teadusministeerium on Eesti 200 juhtimisel. Kristina Kallas on minister. Ei saa hakkama
selle sama Metsküla kooli probleemi lahendamisega. No lihtsalt ei saa hakkama. Tühine probleem tegelikult ministeeriumi vaatest võttes. Vaat siin oleks ka võimalik leida isegi mitte miljonites raha, vaid kümnetes tuhat. 30 000 umbes, jah. No mingi, ütleme hea küll, et pikemas perspektiivis läheb võibolla seal kulusid tuleb juurde. Ütleme laias lastu 50 000. No, mis on 50 000 ühe ministeeriumi eelarves, kus juures haridus- ja teadusministeeriumi eelarve on üks suuremaid eelarveid ministeeriumite eelarvest üldse. Ja ta ei saa sellega hakkama. Ta käib koha peal. Ta kohtub nende inimestega ministeeriumis. Ta tuleb nendega koos meile riigikokku kultuurikomissioni ja käib üks mullitamine, aga mitte midagi tehtud ei saa. Muide, siin, ja nüüd täpselt sama on selle streikiga. Ma tahtsingi öelda, et ega siin noh, ei taha kudagi olla samas positsioonis Kaja Kallasega sarnaselt presidendi vastuvõtu teemale, see hakkab juba muutuma ohtlikuks mustriks, aga tegelikult ju Reformierakonna ja Kaja Kallase etteheide just nimelt Kristina Kallasele on see, et ta ei too nagu mitte ühtegi tegeliku lahendust peale selle, et antke mulle raha juurde, et noh, me kõik teame, et õpetajate streik ei ole ainult raha pärast, et õpetajad kurdavad eelkõige koormuse pärast, kurdavad sellepärast, et neil ei ole võimalik klassis korda luua, kurdavad sellepärast, et bürokraatiat on üle mõistuse palju, kurdavad sellepärast, et Eesti ja Vene lapsi pannakse kokku ja nad ei saa normaalselt õpetada, kurdavad sellepärast, et erivajadustega laste õpetamine, erivajadustega lapsed on pandud samasse klassi tavaliste lastega, mis mulle ideoloogiliselt, ma ei ole sellel üldse vastu, et nende laste nii-öelda normaalses ühiskondlikus elus kaasamine on väga, väga niimoodi võimalik, ja, aga selle jaoks on ka vaja lisaresurssi ja neid õpetajaid on siis ka vaja toetada selle ajal, kui nemad ja ülejäänud klassikaaslased toetavad neid erivajadustega lapsi. Et no, ja, aga see kõik on jäetud täiesti, saage hakkama. No, need on need teemad, mille, ja no, rääkimata sellest, et kogu kooliharidussüsteemi no, lahenduseks pakutakse meile, et paneme aga väikseid koole järjest rohkem kinni, teeme suuri kolhoose või neid tohutuid kombinaate, kus 2500 last käivad, mis on ebainimlikud nii õpetajale õpilasele, et noh, aga ta ei ole toonud mingeid algatusi, mis aitaks neid probleeme lahendada, muidugi küsib raha juurde. Ja noh, ma mõistan seda, et ma olen ise olnud selles rahandusministri positsioonis, kus noh, kolleegid tulevad ja ütlevad, et mul on hirmsasti raha juurde vaja ja noh, tegelikult läheb see lihtsalt kulub ära ja ma tean, et ta tuleb poole aasta pärast küsib 2 korda veel suuremat summat. Et noh, sellist mustrit sa ei saa ka sellega leppida. Ja noh, see näitab, kui läbikukkunud on tegelikult meil ka haridusminister Kristina Kallas ja Eesti 200. Noh, valijatele tundub, et see on ka kohale jõudnud, nad on alla künnise kukkunud või künnise peale kukkunud, aga mind lihtsalt hämmastab see, et meil Kristina Kallas käib kuskil meedias ühest stuudiost teise ja seletab, kuidas küll tema teeks, kui tema saaks. No aga sa oled haridusminister, see ongi sinu teha ja sinu saada. Aga tulles nüüd selle taktika juurde, mille on valinud Kaja Kallas ja Reformierakond, see on nüüd selline suurte visioonide kusagile silmapiirile maalimise taktika. Et jaa, loomulikult probleemid on, aga probleem tuleb lahendada kompleksselt. Selleks tuleb meil algatada siin ikkagi suure haridusreformi projekt ja programm ja me ootamegi nüüd, et haridus- ja teadusminister tuleks meile oma suure reformi ettepanekutega ja siis me hakkame valitsuses seda arutama ja siin loksutama ja põrgatama ja vaat siis kunagi kauges tulevikus, ma ei tea, 200-300 aasta pärast. Koos RES-iga, riigieelarve strateegia, mida... Siis võibolla jah, et no, keda te nüüd lollitate, selle kohta on ju Murphy seadus või mis seadus see on, kui sa tahate ühte initsiatiivi surmata, siis looge komisjon. Et no, see on täpselt selle loogika kohaselt, et jah, teeme suure reformi, lahendame kõik need küsimused, õpetajate koormuse küsimused ja muud küsimused ja koolivõrgu korrastamise, see on no, nii eufemistlik kuritegelik ütlus, kui üldse saab olla. See on koolide sulgemine. See on koolide koolivõrgu sulgemine. Koolivõrgu korrastamine on koolide kinni panemine. Lahendame siis kõik suure reformi raames. No ma ütlen veel kord, et enne läheb issandal päikelooja, kui see suur reform meil tuleb. Ei no aga nemad ei ole ka need inimesed, kes selle reformiga hakkama saaks. Ei Reformierakond ega Eesti 200 ei ole sellised inimesed, kelle kätte ma annaks ühegi asja
asja reformimise, sellepärast, et täpselt olen näinud ja täpselt tean ja see, noh, see, ma arvan, et ei leiagi näidet, mis ütleks, et erand kinnitab reeglid ja reegel on selline, et tehakse reform, mis ajab kõik kallimaks ja tulemuse halvemaks. Et noh, see on see, kuhu me välja jõuame, kui nad hakkavad reformima, eriti kui hakkab reformi tegema meil Eesti 200 minister Kristina Kallas, et see need ideed, mida ta käis meil juba fraktsioonis tutvustamas, teevad kõike halvemaks, aga raha tuleb juurde anda sellest. Nii et noh, ma ei ole kindel, et kui nad selle reformi valitsusse viivad, et sellega midagi peale on hakata tegelikult. Ega nagu ma olen õpetaja, mis lahendused minu tänasele olukorrale annab see, et me algatame suure reformi läbi viimise. Need ei lahenda minu tänaseid olukordi. Need ei lahenda seda olukorda, et mul võivad käia sõimamas seal mingisugused ise tohutus stressis olevad lapsevanemad, kes ei saa oma lastega hakkama, kes ei saa oma pereeluga hakkama, kes ei saa oma majandamisküsimustega hakkama ja täiesti aru saadav. Selles üha halvenevas olukorras ongi inimesed kogu aeg stressis. Ma ei taha neid lapsevanemaid ka kuidagi ülekohtuselt süüdistada, aga nad valavad ju pikse vardana tihti peale kasutavad seda sama õnnetut õpetajat, kes on peale selle, et ta õpetaja on ka inimene oma eraeluga, oma soovidega, oma vajadustega ja talle valatakse kõik kaela ja õpilased valavad talle kõik kaela, oma stressid. Seda ei lahenda, neid küsimusi ei lahenda lihtsalt lipsust lastes mingisuguse reformi, suure kompleksse reformi algatamisega. Ja õpetajad saavad ju sellest aru ja sellepärast nad ütlevadki, et meil on jõud otsas. Andke meile praegu leevenduseks natukene palka juurde. Ei no ja nad ütlevad ka seda tegelikult, et saadke välja signaal, et te saate aru, et see süsteem on kriisis. Ja sellest minu mõelest ei ole aru saanud ei reformierakond ega Eesti 200 ega sotsid. Siis süsteem on kriisis. Veelgi hullem, minu väide on see, et süsteem on kriisis ju suuresti tänu just nimelt nendele sotsidele ja Eesti 200-tajatele ja sul on jumal õigus, Isama on väga pikalt seda ministeriumit enda käes hoidnud. Süsteem on väga paljuski kriisis sellepärast, et meil on vasakliberaalne selline punt parasiite, kes on selle nii-öelda haridusmaastiku enda kätte haaranud ja noh, teeb seal sisuliselt laste peal katsetusi kogu aeg. Et see aga on nende katsetuste jaoks antakse igasugust euroraha. Hirmus palju, hirmsad miljonid lendavad vasakule ja paremale, küll MTÜdele ja küll kuhu kõikele igasugustele organisatsioonidele ja bürokraatlikele ja programmidele ja asjadele, mille õpetamisega on väga vähe pistmist ja muidugi betooni valatakse hästi palju. See on ka selge, et ehitatakse kool, meil on näited küll ja küll Paidest on näide, ehitati kool ja natuks ajapärast pandi kinni see kool, eks ole. Ei, nagu palju meil on ära restaureeritud või ära remonditud koole, mis on ka kinni pandud. Ja siis pannakse kinni, see on sammas Metskülas või selles Lääneranna vallas just. Nii mõnigi kool on ära remonditud niimoodi, et juba on teada. Ega siis on ju põhimõtteliselt teada, kui palju meil läheb aasta pärast lapsi kooli, kui palju meil läheb 2 aasta pärast, 3 aasta pärast. 7 aastat ette vähemalt. See statistika on ju kõigil meil teada. Aga ei, remondime ära. Ja siis on kinnisvara väärtus on tõusnud, on parem erastada. Aga ma selle Isama kohta ütlen muidugi, et kui see esmaspäeval oli see esimene streigipäev ja meil oli Riigikogu ees ka õpetajate meeleavaldus, kus meile muide sõna ei antud, meie esindale sõna ei antud, väites, et ainult eelregistreeritud sõnavõtud, meie nii mingisugust eelregistreerimise ettepanekud ka ei tulnud, siis võttis seal sõna pikaajaline haridusminister Tõnis Lukas Isama poolt. Ja noh, loomulikult loopis jälle seal katteta lubadusi igasuguseid ja rääkis väga empaatiliselt, kuidas ta mõistab kõike seda kujunenud olukorda, mida ta ise on aidanud ministrina kujundada. Ja siis ta ronis sealt maha ja tuli minu juurest mööda, ma ütlesin talle siis ausalt ja sööpriske hapult, et tead Tõnis, kõigepealt võtke maha selle Metsküla kooli vallavanem, kes on teie erakonna liige ja siis alles hakkasin suuri katteta lubadusi jagama jälle. Ja no jah, ma kahe sõnaga ütlen, et tõesti miiting või noh, meeleavaldus korraldati, me kõik läksime sinna välja, et näidata oma toetust õpetajatele ja nende nõudmistele ja korraldajad lasid tõepoolest pulti kõikide teiste erakondade esindajad kaas arvatud, noh vaata ja imesta, milline ime tema on Eesti ka Kristina Kallas ja Jevgeni Ossinovski sotsidest ja kõik pidasid seal koalitsiooni erakondade poliitikud pidasid seal hingestatud kõnesid sellest, kuidas nemad tahavad õpetajaid aidata ja jäi täiesti aru saamatuks, et kui te olete valitsuses, miks te siis ei aita või miks te siis ei tee seda, et kelle vastu te siin praegu kõnesid peate ja loosungid peate. No siis
tegime neile üks viisaka märkus, et see ei ole päris õige, et, et on ainult üks erakond, keda ta siis nagu ei lasknud oma sõnumit edasi andma. Korraldajad vabandasid, ütlesid, oi, noh, me oleme ka kogenematud ja ei osanud ja ei teadnud ja proovime järgmine kord paremini ja siis tuli kolmapäeval meeleavaldus Tartus. Ja jälle meie olime ainus erakond, kus juures me küsisime, et kas saab ka jälle. Jälle meie olime ainus erakond, kes, keda laval ei lastud lihtsalt. No aga enne seda saadeti meile vabandavaid meile, just kuidas nimelt, järgmine kord me kindlasti arvestame. Päev ilja tuli välja, et see õppetund oli jälle unu. Kus juures juhtis minu arvates see sama inimene, kes Tallinnas. Ei, noh, selles mõttes, kuidas see kunagi oli raamat, kuidas võitas õppru ja leida. Leida liitlasi, et noh, see on nagu raamat, kuidas leida vaenlasi ja kaotada liitlasi, et noh, ärge tehke niimoodi. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Jätkame saadet, saate nimi on Räägime asjast räägivad Mart Helme ja Martin Helme ja Riigikogu tegemistega jätkame. Meil oli esmaspäeval arupärimiste päev ja seal oli Kristen Michal, kellelt me, no meil oli mitu arupärimist sealt, aga neid, noh, me kõik ei võibolla jõua siin ära lahata ja oli ka muidugi Mart Võrklaev. Ja küsisime siis hoonete sundrenoveerimise kohta ja automaksu kohta ja noh, küsisime mingitel teistel asjadel ka, aga praegu keskendume neile. No, hoonete sundrenoveerimine on jälle, tuli esimene asi, mis meil hakati seal, noh, selleks, ma ütlesin, kõrgi, noh, muigega, mingit sundrenoveerimist Eestis ei ole, mingit sundi ei ole, iga üks teeb ise, mis tahab. Noh, ja siis veel juurde lisati, et nii nagu, noh, umbes Eestis ei olnud ka sundvaktsineerimist, et te muud kui rääkisite, aga tegelikult ei olnud. Ja see, noh, see on teataval määral muidugi selline skolastika, et mis siis on sundrenoveerimine või mis ei ole. Fakt on see, et kui riik ütleb, et sinu majal peab mingiks ajaks olema see ja see energiaklass, no ma ei tea, B või C või F või mis iganes, ja kui ei ole, siis ei saa sa seda maja müüa, siis ei saa sa seda maja üürile panna või korterit. Ja siis on sinu maja kindlustamine kas võimatu või palju kallim, siis on sinu kinnisvara laenu võtmine, üldse noh, ütleme, pangad ei anna enam laenu kinnisvarale, mis ei ole siis mingi klassini energiaklassi saanud. Et ma ei saa ju oma vara siis kasutada, käsutada, kui niisugused reeglid kehtestaks, see ongi ju sund. Ja noh, mis ikkagi irmsasti vihastas oli see, kui Michal korduvalt rääkis, ei noh, meie aitame inimestel oma kulusid juhtida. Et kui majad on ikkagi ära renoveeritud, et siis on need kulud seal väiksemad ja küttekulud on väiksemad ja elektrikulud on väiksemad ja kulud on muudku väiksemad. Ja jooksvad kulud on väiksemad, võibolla. Ehkki ma võin tuua näiteid selle kohta, kuidas plaan oli, mul endal isiklik kogemus, plaan oli, et renoveerime kortermaja ära ja selle tagajärjel küttekulud lähevad väiksemaks, ainult et siis nii-öelda see remondiraha või see ehitushind läheb suuremaks ja lõppkokkuvõttes ta jääb enam vähem samaks või jääb väiksemaks isegi kui varem oli. Ainult et siis tuli energiakriis ja ei ole, on, nüüd on juures renoveerimiskulu ja palju suurem küttekulu ja siis tuli ju veel otsa intressimäärade tõus, ränk, mille tagajärjel on veel kallimaks kõik see läinud, nii et see plaan oli ilus plaan, aga tegelikult kukkus välja nii nagu alati, et tegid ära ja läks kallimaks ja see on suur kortermaja, aga ma võin teise näite kõrvale tuua, et ühe pensioneas inimesega rääksin, kes tahtis võtta olla maamaja, ilus palkmaja, eestiaegne või isegi tsaariaegne ja et noh, võtaks laudise maha, paneks alla soojustuse, paneks ilusti tuule tõkke, paneks uue laudise peale, et noh, hind on seal, ma ei tea, 40 000 või mis ta iganes arvutas seal, et teeks korralikult ja siis jõuks elu lõpuni korralik ja siis küsin, et aga palju sa igal aastal maksad ahjupuude eest praegu, kui sul maja ei ole soojustatud ja hakkasime arvutama, ta saaks 25 aastat ahjupuid osta, ilma et ta peaks selle maja ära kindlustama. Ehk siis 25 aasta küttekulud peab ta ära kulutama selle jaoks, et maja soojemaks teha, aga ega siis see ei tähenda, et ta enam siis kütma ei pea seda maja, ikka peab ju. Võibolla kütab ühe ahjutäie vähem, aga võibolla ei küta ka tegelikult. Nii et noh, sa paned inimestele sund kulu peale ja noh, sa tekitad inimestele sund investeeringu, mida ta võibolla tahab, aga võibolla ei taha ja mis teda igal juhul vaesemaks teeb. See ongi sund ja
lihtne tõsiasi on see, et absoluutselt ei saadud aru. Ja seda me nagu me ministri silmist nägime välja. Aga mina tegin oma kodus renoveerimise ära, väga hea on kõik. Aga enamik inimesi Eestis ei saa ministri palka või riigikogu liikme palka. Enamik inimesi Eestis tulevad ots otsaga kokku ja talle siis öelda, et no tee see 40 või 20 tuhandeline investeering nüüd ära, mis sul viga on. Tahad loodust säästa, tahad väiksemat küttekulu, pane 30 000 praegu kohe huugama. No see on lihtsalt ebaadekvaatne jutt. See on inimeste vaeseks tegemine ja tegelikult lõpeb sellega, et neilt inimestelt võetakse ju see kodu käest ära. Ja no ja lõpeb ka sellega, et mingid monopolistid, kes saavad riigilt need samade renoveerimiste tellimused, pistavad selle raha taskusse, ega siis see raha ju läheb kelle kätte. See ei lähe selle sama Mihali taskusse, see ei lähe ka maksudena kõik riigikassasse, see läheb mingite firmade taskusse, kes endale need saavad ja no, minu meelest me Eestis näeme väga selgelt seda, kuidas kogu liikumine on Euroopa Komisjoni targal juhtimisel selles suunas, et meie oma Eesti väike ettevõtted üha enam ja enam järjest ja järjest kaotavad konkurentsivõime, lähevad pankrotti, likvideerivad ennast ja asemele, ega loodustühja kohta ei salli, tulevad suured korporatsioonid, Saksa, Prantsuse, võibolla vaheetapina ka kuskilt Soomest või Rootsist, kus noh, on kapitali akkumulatsioon on olnud pikem aja jooksul ja noh, turud on ka natuke suuremad ja rahasid liigub rohkem. Aga meie oma ettevõtlus suretatakse välja, meie inimesed jäävad täiesti teiste armu peale. Jäävad valitsuse armu peale, Euroopa Komisjoni armu peale ja nende samade neile teenust osutavate firmade ja pankade ja kindlustuste armu peale. No me nägime seda korona ajal, kuidas tegelikult korona režiimi kõige tuntavam efekt, noh, siin neid efekt on palju alates sellest, et inimeste vaimne tervis kannatas hirmsal kombel ja majandused laiemalt kannatasid ja laste haridus kannatas ja need efekt, noh, tervisest rääkimata. Aga kõige nähtavam ja tuntavam majandusefekt oli see, et väikefirmad, siis ütleme kohalikud väikefirmad surid ära ja turu võtsid üle suured rahvusvahelised korporatsioonid, hargmaised korporatsioonid, et ehk siis turg mängiti ümber väga-väga suurtele firmadele ja väikesed firmad, noh, kes läks pankrotti, kes lihtsalt pani uksed kinni, kes andis ennast sisuliselt siis mõne suurema kohalikuks esinduseks, et see oli see, millega, mida tehti ja täiesti selgelt see sama sundrenoveerimine liigutab meid samas suunas, aga veelgi enam see sundrenoveerimine ikkagi põhimõtteliselt liigutab meid omaniketa ühiskonna suunas. Ja me tõime sellel arupärimisel ju väga, noh, selgelt välja neid näiteid, kuidas Eestis kolhooside tegemine käis, et ega siis kolhoosidesse minek, noh, Mihali juttu kasutades ei olnud ka mingit sundi. Vabatahtlik oli kolhoosi minek, lihtsalt kui sa ei läinud, siis võisid küüditatud saada. Ja ennem küüditamist muidugi pandi sulle kohutavalt suured maksud peale ja maksustati nii palju ja nii õhkralt, et sa läksid pankrotti ja jäid oma varast ilma. Ja selle tõttu lõpuks läksid kolhoosi, andsid oma maad ja loomad kolhoosi, sest et siis sa said edasi oma kodus edasi elada ja põllumajandusega edasi tegeleda, mis siis, et sinu oma ei olnud enam ei sinu traktorega, sinu hobunega, sinu lehm, vähemalt su kodu jäi alles, eks ole, aga noh, kõik oli vabatahtlik, palun, kui sa ei taha maksa, et me näeme praegu seda, kuidas tegelikult inimesi maksustatakse või noh, sunniviisiliste kulutuste tegemisega, kui me automaksust räägime, siis on täpselt sama mudel, maksustatakse nende omandist välja ja järele jääb nii, et sa oled noh, põhimõtteliselt nagu kunagi omal ajal oli päris ori, sul ei ole endal mitte midagi. Elad kellegi teise majas, autot sul ei ole, korterit sul ei ole, käid tööl nii ja saad nii palju raha, et saaksid endale natukene süüa osta, natuke riided selga ja katusekese peakohale ja ongi kogu lugu. Ei, no asi liigub ikka veel ullemale poole, ju räägitakse väga selgelt seda, kus sula raha tuleb kaotada. Ja asemele tuleb ainult plastikraha, aga see plastikrahaga on selline lugu, et ühel hetkel ongi nii, et sa ei saagi tegelikult mingit palka. Sa saad selle pajuki, mingisugune summa, mis sulle selle plastikkaardi peale, no tänapäeval nimetame seda pangakaardiks või ükskõik milleks me teda nimetame, et selle peale kantakse sulle iga kuu mingisugune summa ja vaata selle summaga vaata ise, kuidas hakkama saad.
Oot ise kuidas hakkama saada. Ei, aga veelgi enam. Ja sul ei ole võimalik ka kuskilt nii-öelda kõrvalt teenida, sellepärast, et sularaha on ära kadunud. Jääb üle ainult mingisugune teenus teenuse vastu, noh, nii-öelda tasu natuuras, et tuleb sina, ma ei tea, kirjutad kellegile mingisuguse kirjaandi näiteks ja siis koolipoiss tuleb ja lõhub sulle selle eest mingisuguse, ma ei tea, pool sületäid, kaks sületäid puid ära. Et no, see, aga see on ju naturaalmajandus oli. Aga ütleme nüüd ausalt, niisugusel majandusmudelil põhine ühiskond saab ainult surra. Ei, no see on tagasi minek, noh, me ei räägi isegi enam, me ei räägi enam orjanduslikust või feodaalsest ühiskonnast, me räägime mingisugusest, ma ei tea, täiesti eelajaloolisest majandusstruktuurist, kus kõik, suurem osa inimesi kõik töötavad mingisuguse väga väikese gruppi hüvanguks, kes siis noh, kogu selle töö vilja võtab endale ja ülejäänud siis vaevalt saavad elada. No teine asi on muidugi siis see automaks, noh, võrklaev hakkas seal ikkagi lihtsalt, esiteks ta hakkas ülbitsema meiega ja noh, mingit jälle mingisugust Putini toetamise juttu ajama, mis ma ausalt öelda arvasin, et sa lähed lööta lambad kurku. No ega palju kaugel ei olnud see asi, mul oli hirmus tahtmine küll, aga noh, küsimus, miks ma nii kohutavalt ärritusin sellepärast, et selline üleolev selline pähe sülitamise poos, aga kes sa oled, mida sa oled ise elus saavutanud, oled ka sahkerdanud endale mingisuguse majakese, nagu me oleme meediast kuulnud, eks ole, no see on väga suur saavutus muidugi, aga mille muuga sa oled hakkama, mis annab sulle selle moraalse üleoleku tulla süüdistama mingisuguses kommunismi lembuses ja Venema armastuses. Lõppude lõpuks mina olin see inimene, kes oli selles delegatsioonis, kes rääkis Vene väed Eestist välja. Ja ka kommunismi lembus on ju neil. See on puust ette ja punaseks ja Venemaga äri ajab nende erakonna esinaine koos oma abikaasaga. Kõikasin. Selles mõttes see on veel nagu eriti groteskne, et kõike, mida nad ise teevad, ja siis tuleb laiama sinna. Ei noh, teile meeldib kommunism ja teie tahate siin Venemaaga häit. Ma ei tea, mis tal need laused seal olid, et teie olete siin venemeelsed, et kullakesed. Et teie olete need, kes ei võtnud maha oma erakonna juhti, kes on vahele jäänud oma pereäriga Venemaal. Teie olete need, kes tahavad inimestelt käest ära võtta läbi sund renoveerimiste, sund maksustamiste, ma ei tea, mis asjade, oma kodu. Teie olete need inimesed, kes tahavad inimestelt ära võtta oma auto läbi automaksude ja läbi, ma ei tea, mis keskkonna lõivude. Teie olete ju kommunistid ja siis tulla plõksima sinna. Aga meil oli ju sel nädalal ka eelnõu riigikogus. Eelnõu, mis kohustas valitsust kinni panema kõik riigiasutuste kodulehekülgedel olevad venekeelsed. Venekeelsed versioonid ja venekeelsed lehed. Ja loomulikult hääletati see välja. Üks meelselt kõik tulid. No isama loomulikult jälle passis, nagu neil kombeks on, ega nemad meid ei toeta mitte kunagi. Mitte kunagi ei toeta meid. Ka nendes küsimustes, kus nad ise räägivad, kuidas nemad on suured rahvuslased ja nemad ikka võitlevad ka, ma ei tea, vene keele vastu ja vene kodanike igasuguste õiguste vastu, aga siis kui asjaks läheb, kui tuleb vastav eelnõu ja on vaja hääletada ja oma häältega toetada seda, siis neid ei ole. Noh, kas või selle jaoks, et näidata, et nad on samal positsioonil. Nad isegi seda ei vaevu tegema. Et noh, aga saan aru, et sootsid Eesti 200, puhul, noh, nendel ongi, nemad ongi venestajad. Noh. Ülejäänute puhul polnudki mingit kahtlust. Loomulikult hääletati see menetlusest välja. Ja see tähendabki seda, et valitsuse oma eestvedamisel juurutatakse Eestis kaks keelsust. Valitsus sisuliselt isegi kolm keelsust. Sellepärast, et noh, inglise keel on ka seal kõrval. Valitsus eeskujul. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Jätkame saadet ja räägime korraks presidendi vastuvõtust. Noh, see on teema muidugi, mis erutab väga paljusid üldiselt erineva nurga alt, aga ka populaarne meelelahutusžanr on, ütleme niimoodi, et Eesti neid presidendi vastuvõtte telekast ikkagi lööb igal aastal vaataja rekordeid, et noh, kindlasti on olemas inimesi, kes seda kunagi ei ole vaadanud ja kellele see kõik korda ei lähe, aga on ka väga palju inimesi, kes seda alati vaatavad ja väga teraselt
meid jälgivad ja jälgivad ja noh, mina suhtun sellesse niimoodi, et igal riigil on omad traditsioonid, igal riigil on omad sellised tähtpäevad, mida tähistada ja just selles võtmes mind häirib see, mida Karis tegi. Et me oleme ikkagi konservatiivid ja konservatiivide jaoks on traditsioonid on tähtsad. Ja kas see traditsioon on... Noh, kellele meeldib, kellele mitte, aga ta on juba varsti 30-aastane traditsioon. Ja ega seda traditsiooni nüüd ei ole, meil enamik presidente ei ole seda traditsiooni suutnud ju noh, ilusti välja kanda. Et küll Ilvese ajal me üldse ei räägi näris nätsu ja sõitis oma pidudega mööda Eestit ringi. Kersti Kaljulaid kasutas neid üritusi selleks, et sõimata oma rahvast. Karis nüüd on otsustanud, et see põhiseaduslik institutsioon, kelle ainus põhiseaduslik institutsioon, kelle mandaat tuleb rahvalt, ehk parlament, et see on mingisugune võib kah mingil määral seal olla. See põhiseaduslik institutsioon, kes talle ameti andis, kes talle selles ametis raha annab. Et noh, nendest vaatab, kutsub mõned inimesed, mõnesid ei kutsu, et see on esiteks traditsioonide lõhkumine ja rikkumine ja teiseks, ja traditsioonid on vajalikud ühiskonnas, et noh, eriti kui meie konservatiivide vaates, nad hoiavad ühiskonna nii-öelda koos ja hoiavad mingid ühisosa, eks ole. Ja teiseks on see institutsioonide lõrtsimine, institutsioonide madaldamine ja alandamine. Ta alandas nii presidendi institutsiooni kui parlamendi institutsiooni. Ja noh, mulle ei lähe vähimalgi määral korda see, et missugused kleidid või mis tiku või leib. Ja meie fraktsioonile üleüldiselt ei ole ju see presidendi vastuvõtt olnud kunagi selline üritus, kuhu massiliselt oleks see pindud. Minu mõttes sina ei ole kordagi käinud. Mina olen üks kord käinud siis, kui oli Lennart Meri oli president ja siis ma olin välisministeeriumis veel ja tol hetkel oli mul Lennart Meriga väga head läbi suhted ka ja üks kord olen käinud. Aga no mitte siis, kui sa Riigikogus oled olnud. Aga mitte siis, kui ma Riigikogus olen. Siis ma ei ole kordagi käinud, sest et Ilvese vastuvõtule esiteks Ilves ei kutsunudki. Kui me Riigikogus oli, siis kutsus. Siis ikka kutsus, jah. Aga me ei läinud sellepärast, et no ärmata ja vastuvõtule ei ole sobilik pinna. Vastuvõtule ei lähe ja noh, Kaljulaidi puhul täpselt sama. Aga noh, mis ma ütlen selle kohta on see, et noh, rahvas hirmsasti rõõmustab ja ega mina ei tunne ka mingist solvumist otseselt. Ma inimesena ei tunne mingist solvumist. Ma diplomaadina töötades nägin väga selgelt ära, et ei kutsuta ju tegelikult mitte mind kui inimest, vaid kutsutakse mind kui ameti kohta. Ja täpselt nii on ja siin on väga oluline ka, ega kutsuja ei ole ka inimene. Kutsuja on ka ametikoht. Ega Alar Karis ei korralda pidu. Eesti Vabariigi president korraldab vastuvõttu Eesti Vabariigi sünnipäeva puhul. Ja seal kehtib protokoll ja seal kehtib etiket. Ja tema kui nomenklatuuri esinda, nomenklatuurse ameti, noh, ma ei kasuta seda sõna halvustavas tähenduses siin, vaid noh, et nii-öelda ametikoha järgne inimene kutsub ka teisi ametikoha järgseid inimesi. Mitte neid inimesi, kellega tal on tore koos juttu ajada. Selle jaoks tehku endal grill pidu kuskil taga õues. Ja minu arvates näitab see ka seda, mida ma olen ammu juba öelnud, et tegelikult Eesti Vabariik on nii väike riigikene ja Eesti rahvas on nii väike rahvakene, et niisugust mõtetud kuninga imitatsiooni, nagu meil on president, meil ei ole lihtsalt vaja. Me selle kogu selle institutsiooni peaks kinni paneme. Ja tehti omal ajal viga suures vaimustuses, et kopeerida enne sõja aegset Eesti Vabariik, kus Päts oli endast presidendi teinud. Et pandi ka sellesse põhiseadusesse kirja, et Eesti Vabariigil on president. Tegelikult ei ole meil mingit vajadust presidendi vastu, see on lihtsalt üks aja, raha ja riikliku, ma ütlen, võimude mingisuguse harali ajamise ja võimuta institutsiooni loomise, ma ei tea, mis ring mäng. Ja, aga lihtsalt ei ole vaja. Vaata, kui, noh, ta nüüd tõestas praegu seda. No, vaata ongi, et kui selle ametit täidaks inimene, kes seda ametit väärikalt täidaks, siis ma isegi oleksin suga eri arvamusel, et igal riigil on oma teatav, noh, peavad olema mingid sümbolid. Ja riigipea sümbol on tegelikult oluline. Ja riigipea sümbol on oluline sellepärast, et ta ongi, vähemalt teoorias peaks ta olema,
esiteks päevapoliitikast kõrgemal, mis tähendab seda, et ta ei tegele selle madinaga, millega meie tegeleme seal parlamendis. Ta ei tegele nende asjadega, millega tegeleb valitsus, sest valitsus ja parlament peab iga päev vastu võtma ebameeldivaid, ebamugavaid otsuseid, peab oma vahel kaklema, mingeid asju vaidlema. See on päevapoliitika. See päevapoliitika lahutamatu osa on see mudamaadlus ka. Ja president on sellest kõrgemal. Ta ei pea sellega tegema, ta ei tohikski sellega tegeleda, mis annab talle võimaluse olla nii-öelda, noh, sellest kõigest kõrgemal ja olla riigi ja rahva ühendaja rollis. Ja nüüd on ta selle otsusega mitte kutsuda parlamendi, kahte kolmandiku parlamendist, on ta selle ühendaja rolli ju tegelikult läbi kukkunud. Et ta vastupidi on ju lõhestaja olnud. Ma ka ei võta absoluutselt isiklikult, et ma olen mõned korrad käinud ja enamike kordadel ei ole käinud Ilvese ja Kaljula juurde ei läinud. Nii et noh, selles mõttes mul kama kaks, mina lähen niiguni tõrviku rongkäigule ja kutsun kõiki inimesi tulema tõrviku rongkäigule. Nii et see on see rahvapidu ja see on see rahvaga koos olemine. Aga ma ei, nagu ei vastanda seda, et meil peaks olema ka selline mingisugune riiklik sümboolika ja riiklikud instantsid, mis on noh, väärikad. Aga ta ei vedanud välja seda väärikust. Noh, see on see, mis mind nagu noh, nii kurvaks teeb, et ta lihtsalt ei vedanud välja seda väärikust. No jah, tal oli tegelikult ju väga hea niisugune algpositsioon, eriti pärast Kersti Kaljulaidi. Sest et noh, kui me võtame nüüd kaks eelmist presidenti, siis need on ju ka sõna otseses mõttes häbistanud ja alla kiskunud selle presidendi institutsiooni väärikust ja päevapoliitikast kõrgemal seismist ja niisugust rahva isa või ema kuvandi täitmist. Nad lihtsalt ei ole sellega hakkama saanud, nad ei ole sellest hoolinud, nad on sülitanud näkku Eesti rahvale, nad on sülitanud näkku poliitikutele, eriti nendele, kes nende arvates esindavad valesid seisukohti nagu meie. Ja noh, sellega on näidanud, et veel kord seda, et sellel institutsioonil ei ole tegelikult mingit vajadustega kohta Eesti poliitilises süsteemis. Aga noh, seal ta on ja eks ilmselt selleks, et see ära kaotada praegusel koalitsioonil on see võimalus olemas. Neil on nii suur ülekaal, et avagu põhiseadus ja hääletagu presidendi institutsioon sealt välja. Et noh, see on irooniaga öeldud, muidugi nad tõenäoliselt tegema seda ei hakka. Aga see, kuidas Kaja Kallas praegu käitub, on muidugi ka lihtsalt naeruväärne. No ma just tahtsin öelda, et ega ei ole rahu, ma ei ole õnnelik, et me oleme nii-öelda kuidagi sattunud samale liinile või samale joonele Kaja Kallasega, aga ma siin juures tahan öelda, et meil on täiesti erinevad põhjused. Et Kaja Kallase põhjus on ju see, et ta on presidendiga tülis, et president on korduvalt nõudnud, et ta lahkuks ametist oma Vene idavedude skandaali pärast, et neil on tüli ka ju rahade pärast olnud ja Kaja Kallasel tõenäoliselt on ebamugav minna sinna kätlema, eriti kui ta peab sinna kätlustseremooniale kaasa võtma oma abikaasa, kes on ju alates augustikuust olnud ilma rahva eest peidetud. Ja noh, temal on võib-olla hoopis teised kalkulatsioonid kui meil, et noh, meil fraktsioonis toimus arutelu ja fraktsiooni arutelu oli täpselt selline, et küsimus on traditsioonides, küsimus on institutsioonide väärikuses ja küsimus lõppkokkuvõttes, noh, mulle for fraktsiooni või erakonna juhile, ma ei saa kudagi leppida sellega, et meil on mingid riigikogu saadikud, kellel on suurem kaal kui teised riigikogu saadikud, et kõigil meil on valijad. Kõigil meil on valijad ja ei saa niimoodi olla, et mingite riigikogu saadikute valijad on seda väärt, et nende saadik käib vastuvõtul ja mingid kaks kolmandiku riigikogu saadikute valijatest on sellised, kellel, kes on noh, teisejärgulised inimesed, nende saadik ei pea saama kõige tähtsamal riiklikul tähtpäeval, kõige tähtsamale riiklikule sündmusele kutset. Noh, see minu mõelest on see niivõrd sobimatu. Ma ei saa ju öelda, et te jääge siia, et noh, teil polegi vaja sinna, noh, et meilt läheb paar tükki sellest piisab. No minu mõelest on see nii sobimatu, et ma ei oleks kudagi saanud sinna minna, ma ei oleks saanud oma inimestel pärast otsa vaadata. No. No mida näitab kogu see lugu? Kogu see lugu näitab seda, et Eesti poliitiline eliit ei vääri sõna eliit. Ja no meil on koorekiht. Heal juhul on meil koorekiht. Või mis iganes asi see on, mis pinnale alati ujub. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Jätkame saadet. Saate nimi on Räägime asjast ja nüüd me läheme välismaale. Ja mõnes mõttes on ju probleem on üsna sarnane. Ameerika valimiste põhiküsimus on täiesti läbi kukkunud eliit.
kes on riigi noh, absoluutsesse kriisi tüürinud. Ja see, noh, selle nägu on loomulikult Joe Biden või demokraatlik partei, aga selle, noh, selle taga on ju üdini korrumpeerunud süvariik ja need samad üdini korrumpeerunud suurkorporatsioonid. Ja selle kõige vastu on välja astunud Donald Trump ja nüüd on toimunud siis kaks nädalat järjest on toimunud siis eelvalimised Ameerika süsteem, noh, Ameerika on suur riik, 50 osariiki ja igas osariigis on siis ju noh, sellel vabariiklikul või demokraatlikul parteil noh, oma partei tegelikult, noh, nad kokku moodustavad siis üleriigilise partei, föderaalse tasandi, aga igas osariigis on oma partei ja nende kohalike osariikide parteid siis valivad lõppkokkuvõttes oma presidendikandidaadi, enda partei presidendikandidaadi ja kõige esimesena valib alati Iowa osariik. Iowa osariik on üldiselt on konservatiivne ja küllaltki väikese valijaskonnaga. Suuresti maa osariik. Just, noh, ütleme jah, maapiirkond jah. Ja siis teisena alati valib New Hampshire osariik ja New Hampshire osariik on muidugi siis idas, idakaldal ja põhjapoole ja noh, Ameerika poliitikas on hästi lihtne reegel, et rannikud on vasakpoolsed ja mida põhjapoole seda vasakpoolsemad. Nii et New Hampshire ei ole otseselt väga konservatiivne osariik, ehkki ta ei ole nii vasakpoolne kui seal mõned teised uus Inglismaa osariigid nagu ma ei tea, New Jersey või New York. Kõik nad on need nii-öelda algupärased kolooniad. Uus Inglismaa jah. Ja need sõnad New York ja New Hampshire ja New Jersey, need on kõik tulnud ju Inglismaalt. Need on nii-öelda vanade maakonna nimede järgi. Inglismaal on Yorki maakond ja Hampshire maakond ja nii edasi. Et, aga see selleks, et seal New Hampshire osariigis on veel üks väga kummaline eripära. Kui Iowa osariigis valisid ainult vabariikliku partei liikmed, keda nad soovivad näha oma presidendikandidaadina ja annavad siis erakonna kongressile, mis on seal kusagil, ma ei tea, juulis või augustis, annavad oma osariigi suurusega vastavuses olevad delegaadid siis sellele võitnud kandidaadile, ehk siis Trumpile, siis New Hampshire osariigis saavad hääletada kõik. Ehk ka mitte vabariiklased. Ja seal oli tohutu kampaania ja demokraadid ajasid tohutult välja oma inimesi, et need hääletaksid Trumpi peamise vastaskandidaadi poolt, ehk Nikki Haley poolt. Ja pärast nii-öelda lävepaku küsitlused või need küsitlused, mis tehti inimestega, kes just olid ära käinud valimas, siis nendest küsitlustest selgus, et 70% nendest inimestest, kes andsid oma hääle Nikki Haleyle, ei olnud vabariiklased, vaid olid põhimõtteliselt Joe Bideni toetajad, ehk siis nemad läksid sinna eelvalimistele selleks, et takistada Trumpi ja panna Trumpile, noh, Trumpi asemel siis saaks vabariikliku partei kandidaadiks, noh, globalist, liberaal, vasakpoolne Nikki Haley. See kukkus neil läbi. Trump on löönud kaks või kolm eri, noh, oleneb missugust mõõdikud sa kasutad, erilist rekordit, et punkt üks ta on võitnud mõle osariigis rohkem kui pooled hääled. Hoolimata sellest, et New Hampshire'is käisid ka demokraadid valimis, ta võitis rohkem kui pooled hääled. Ta võitis mõlemas osariigis suurema vahemaaga või suurema eduga, eriti Iowa osariigis, noh, kui kunagi on keegi võitnud oma konkurente seal. Ja ta võitis mõlemad osariigid. Et, noh, Ameerikas on absoluutne kuldne reegel, et mitte keegi ei ole mitte kunagi saanud oma partei presidendikandidaadiks ilma, et oleks vähemalt ühes neist kahest kõige esimesest eelvalimistest võitnud. Ja Trump võitis nüüd mõlemad ja seda ei ole ka juhtunud mitte kunagi. Nii et, noh, ta on nagu puhta vuugiga, pika latiga kõik löönud ära puhtaks platsi. Aga no see ei tähenda, et Nikki Haley alla vannuks, et kuna temale annavad raha rahvusvahelised suurkorporatsioonid, siis tema jätkab oma kampaaniat ees seisab. Siis Lõuna-Karoliina eelvalimised. No Lõuna-Karoliina on juba lõunaosariik ja seal Trump on noh, ülipopulaarne, nii et Nikki Haleyl on argument, miks ta sinna läheb, on see, et ta kunagi oli Lõuna-Karoliina kuberner ja loodab sellest, et noh, seal on tal nime tuntus ja mingi oma võrgustik alles, aga ta saab seal haledalt peksa muidugi. Jah, no ega siis Trumpiga on selline lugu ju, et Trumpi peatamiseks jääb iga päevaga vahendeid üha vähemaks, sest et iga eelvalimine, mis näitab, et ta võidab sellise ülekaaluga ja no praegu igasugused küsitlused näitavad, et ei olegi vist sellist osariiki, kus ta ei võidaks.
See tähendab seda, et ka need tema vastu fabritseeritud kohtuasjad, mida need on ju kümneid. Ja. Tegelikult Ameerikas on selline tore seadusandlus, et see ütleb, et ka kriminaalkorras süüdi mõistetud inimene võib kandideerida presidendiks. Võib isegi lausa president olla. Ja, nii et nad on ju lanseerinud kõik need asjad selleks, et teda nii-öelda täis teha. Et tema mainet rikkuda ja jätta temast muljet kui mingisugusest niivõrd ilgest tüübist, et näed, et ükski inimene tema poolt ei hääletaks, on saavutanud täiesti vastupidise tulemuse. Ja noh, muidugi seda tuleb ka öelda, et kui Iowa eelvalimiste ajal oli Trumpil veel vastas kandidaate seal, ma ei tea, 4-5 või? Et alguses oli neid seal mitu teist tükki, aga noh, neil sai, nad ei saanud, kas noh, seal mõned inimesed said alla 1% toetusest ja loobusid sellest kandideerimisest siis ja nii ja vahetult ennem New Hampshire eelvalimisi loobusid veel terve hulk inimesi kandideerimast ja andsid oma toetuse Trumpile. Et tegelikult ongi tänaseks päevaks järele jäänud kaks kandidaati vabariikliku partei sees, kes soovivad saada enda partei kandidaadiks presidendi valimistel, siis ongi Trump ja Nikki Haley ja noh, Nikki Haley mitte üheski osariigis ei oma mingit ligi lähedastki varianti Trumpi lüüa, aga iga osariik annab oma delegaadid erakonna kongressile ja noh, isegi kui ta mõnes, ma ei tea, kuskil Hawaiil või kus iganes see võidaks mõned delegaadid, siis noh, see mitte mingit vahet ei omaks lõpuks. Et ta on ikkagi eksisteerib seal selle jaoks, et Trumpile meelehärmi teha, aga noh, ma arvan, et ta väga kaua vastu ei pea, et see siiski lõpeb. Ta teeb iga päev endale rohkem kahju. Aga mis on veel oluline, et noh, pärast neid eelvalimisi on väga selgelt näha, et Trump lööb ka Bidenit ja mitte lihtsalt seal noh, niimoodi, et ollakse tasavägiseid, vaid lööb seal Bidenit juba 6%-ga on tast ees. Noh, need on väga olulised numbrid. 2016, kui ta sai esimest korda presidendiks, noh, ei olnud kuni valimisteni välja ei olnud selliseid küsitlusi, mis näitaks, et tal on noh, silm nähtav ülekaal Hillary Clintonist pigem vastupidi, et enamik küsitlusi näitsid, et nad on kas väga tasavägised või Clinton on natukene isegi populaarsem. Nii et noh, selles mõttes ja olukord Ameerikas läheb järjest hullemaks. See noh, kriis, mis seal on immigratsiooniga, see on noh, meile mõistetamatu, et Euroopas sellist kriisi ei ole. Seal on ikkagi miljonid ja miljonid inimesed tulvavad üle lõuna piiri, tapavad noh, linnades ja külades nii nagu tahavad, narkomafia märatseb, kui see vanasti oli ainult seal nii-öelda Mehiko piiriäärsete osariikide mure, siis nüüd on see üle terve riigi. Kongressis toimus just mingi arutelu, kus öeldi, et narkokartellid ja inimkaubitsemine on kõigis 50 osariigis. Võibolla Eesti vaatajad ka teavad, see pandikunnide saade on. Suri just iljuti ära selle pandikunnide saate. Üks juhtidest palun väga metamfetamiini üledoos. Et noh, see on nii massiline, seal tekitatakse, need kartellid tekitavad sõltlasi sellega, et nad segavad seda narkootikumi, mis on ülimalt kiiresti sõltuvust tekitav narkootikum, segavad näiteks suvalistesse toiduainetesse või suvalistesse jookidesse, isegi koolides näiteks noh, koolidest välja jagatavatesse jookidesse. See on kohutav, mis seal toimub. Ja millele reageerivad siis need lõunapoolsed osariigid sellega, et kui need üle piiri tulvavad massid, siis noh, ma ei tea, siin Arizonasse või Texasesse jõuavad, et siis nad panevad neil lihtsalt bussi peale ja saadavad siis põhjapoolsetesse osariikidesse, kus demokraadid võimul on ja räägivad, kuidas nemad on siis need nii-öelda varjupaiga linnad ja varjupaiga osariigid, et meil on kõik põgenikud oodatud ja meil on kõik, meie ei tee vahet, mis inimesed on ja siis saadavad nendesse linnadesse ja nendes linnades nüüd suured põhjapoolsed linnad, kuhu muidu üldse see piirikriis ei jõudnud, need on nüüd nii hädas. Ja seal on kuritegevus täiesti üle kätte läinud, seal on narkootikumid täiesti üle kätte läinud, seal on kõik hotellid ja kõik võimalikud koolid ja on täistopitud neid immigrante. Noh, isegi sellises osariigis nagu New York, mille viimati võitis vabariiklane, ma mäletaks 84. aastal äkki võitis Reagan seal viimati. Trump ütleb, et ta võidab sel korral, sest et see immigratsioonikriis on jõudnud New Yorki nii tõsiselt. No asi on ikka nii uluks läinud juba, et Texases on täiesti selgelt püsti pandud eesmärk Ameerika Ühendriikidest lahkuda. Texas on osariik, mis ühines omal ajal 1830. aasta lõpul või millal ta ühines. 45. Selle klausliga, et nemad võivad lahkuda.
kui neile enam ei meeldi, siis nemad võivad lahkuda. Ainus osariik. Ainus osariik, ja kellel selline õigus on. Ja nüüd nad ütlevad, et tuleb lahkuda, sest et mis seal on nüüd tekkinud keskvalitsusega suur tüli. Nad Texase osariigi võimud hakkasid ise püstitama tõkkeid piirile Mehikoga. Ja keskvalitsus nõuab, et need tõkked tuleb nüüd eemaldada. Et see müür nii palju, kui seal on Trumpi ajal ja muja varem. No nad vedasid okastraadi maha. Ja nemad tõmbasid okastraadi maha ja nüüd keskvalitsus ütleb, et see tuleb ära kuristada. Ja on saatnud siin aga mingid föderaaljõude ja seal on kokkupõrked ja teksaslased ütlevad, et aga sel juhul me lähemegi minema. Meie ei taha muutuda mingisuguks Mehikoks. Ja kus juures see on tegelikult, noh, me oleme siin ka vahel rääkinud paaril korral seda, et Ameerikas on kodusõja oht, et noh, see on minu mõelest üks neid kohti, kus see võib lahti minna. Et Texas tõesti on ainus osariik, kes on nagu selles mõttes keskvalitsuse suhtes suveräänsust säilitanud ja noh, täiesti ilmne ja suur riik, noh, ta on Prantsusmaa suurune umbes, et suur osariik. Osariigi kuberner, osariigi parlament, kõik on vabariiklaste käes ja konservatiivne osariik selgelt. Ja massiliselt, noh, miljonite kaupa voolab üle piiri, noh, kõike keda, mitte mehiklasi ainult, vaid noh, terve Ladina-Ameerika tuleb sealt kaudu sisse, eks ole. Teine pool on siis peamiselt Kalifornia, mille kaudu, noh, Kalifornia on täiesti kaotatud maa. Mega Floridas on ka asjad aga. Aga keskvalitsus keeldub piiri valvamast, keeldub inimesi välja saatmast, keeldub neid vahistamast, keeldub üldse midagi ette võtmast ja prokuratuuril, riigiprokuratuuril, see siis nii-öelda sellel justiitsministeeriumil on korraldus, illegaalseid immigrante vangi, isegi kui püütakse kinni, kui kohalikud osariigid püüavad kinni, kohalikud šerifid panevad pokri, siis tuleb nad lahti lasta. Et noh, see on noh, totaalne selline intensiivne ja fanaatiline immigratsiooni soodustamine, mis on kõik seaduse vastane, Ameerika seaduste rikkumine teadlikult ja süstemaatiliselt ja Texas ütleb, et noh, me valvame ise oma piiri ja nüüd on saadetud püsimehed siis neid, noh, föderaaljõud siis sisuliselt neid Texase piirivalvureid vahistama, et noh, seal on väga-väga terav vastasseis tekkinud. Ja noh, see on kõik taustaks Trumpi valimiskampaania edule, et Trumpil on väga lihtsalt sõnumid, piir kinni, majandus kasvama. Rohepööret me ei tee ja kogu see hullunud transsoolisuse ja homoasi tuleb ära lõpetada. Ta on ju lubanud selgelt, et kõik koolid, mis saavad riigilt raha ja seda perverset ideoloogiat edendavad, jäävad riigi rahast ilma. Ja täpselt õige, nii peabki. Aga no meil krutitakse paanikat, kui Trump tuleb, siis ma ei tea, liitlassuhted lagunevad ja ma ei tea, ta NATO välja ja ta on täiesti absoluutselt idiootlikud vasakpoolsed propagandistlikud loosungid, mis ei pidanud paika ei Trumpi esimesel ametial ega ei hakka paika pidama ka nüüd, kui ta peaks presidendiks saama. Ei, mulle helistas ka eri ajakirjanik ikka küsis, no kas on oht, et kui Trump saab uuesti presidendiks NATO laguneb ja siis, noh, ma rääksin talle pikalt ajalt, talle muidugi ükski mu vastus ei meeldinud ja väga vähe läks sisse ka uudisesse, aga noh, mida nagu mitu korda tuleb üle rõhuta või ma rõhutsin siis üle ja siin ka rõhutame üle, et esiteks nüüd me teame, mis oli Trumpi välispoliitika. Me nägime seda 4 aastat, see oli väga edukas välispoliitika. See oli Lähis-Idas esimene president alates teisest maailmasõjast, kes tegelikult vähendas konflikte ja tõi rahu lepinguid sinna ja hoidis Iraani vaos. Väga-väga edukas välispoliitika. Sama võib öelda suhetes Hiinaga, sama võib öelda suhetes Venemaaga. See oli jõuline, aga ratsionaalne. Ja see, mis ta rääkis NATOle, et te peate ka oma riigikaitset tugevdama ja oma panust suurendama, see kõik oli õige. Nüüd räägivad kõik sellest. Aga mida siia veel tuleb juurde lisada on see, et NATO on ju kriisis Joe Bideni ajal. Venema ründas Joe Bideni ajal. Lähisidas läks sõjaks Joe Bideni ajal. See, kes NATO lõpetab, ei ole mitte Trump, vaid Joe Biden on see, kes lasi NATO-l nii põhja käia, et Venema enam ei karda seda, Hiina enam ei karda seda, Iraan enam ei karda seda. See on Joe Biden olnud, kes lõpetab meie silme all NATO-t. Aga minu küsimus on kõikidele eestlastele ja kõikidele Eesti inimestele. Kas te tõesti tahate, et meil puhkeb siin sõda? Sest kui need hullud vasakpoolsed jätkavad kogu seda sõjahutamise jura ja kogu seda ahnusest tingitud maailma lammutamist, suurkorporatsioonide ahnusest tingitud maailma lammutamist, siis tuleb sõda varem või hiljem jõuab sõda ka meile. Või te tahate seda, et Trump tuleb ja teeb venelaste ja hiinlastega mingid kokkulepped, mis sõja ära hoiavad. Mina eelistan igates seda, et Trump teeb kokkulepped, mis sõja ära hoiavad.
Nõnna, aeg sai täis, täna me kõiki kuulamast, kuulake meid jälle nädala pärast ja eks siis näeme kaugele, me oleme jõudnud kodumaiste streikidega. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on räägivad Martti ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee.